Patenangi, selesai. Mana ada mai? Mana dulu? Nah, dia ni itu, apa kain? Apa? Udah pakai. Asal percaya saja, semua sakit hilanglah. Oleh darah Yesus tertolong. Woi, katungan nama suara bukan? Tapu mate kase. Eh? Tapu. Mulai mami. Ngari sia. Kan tapu pisan. Hei, naik lado, naik lado. Hei, naik, taruh mobil. Selalu begitu dia. Perhatikan, Pak. Apa to na patang male na? Kandas dolo, eh. Tang dilino sangka'na bulu bitti. Lan mai tongkonan banua Puang Jango dinai sio tinggi sukaran aluk lako ba'bana lembang. Unnambo pananda bisara lako pentutuan liku. Inang lain kenang to situru' kada, inang senga' kenang to sipengko turu' pa'ulelean. Ia nasengki bumbuna medona. Ia tae' nala lamba-lamba. Ia nademuan lan bisa tuli-tulian dako'. Baine tu lamba-lamba. Ia mila morai marendeng tu lakona, napassakke Puang langkomi lamba-lamba. Iya, mate. Ya, lebih pertama latihan tu lamba-lamba, ya. Woi, di sini. Latihan, latihan. Latihan, belok, di latihan. Iya, belok ke bilangan. Padahal ini kayak tingkat sama, Bang. Iya, itu mamparara'na to semua. Apa sorotan tiang to pegunungan na magasa. Naria tengko situru nataran batakan siolan. Pindah di situ. Naik di latihan. Kanan, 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 kanan. Maju! Terus, terus! Maju, maju! Kami malenas naik di latihan. Iya, maju. Hei, matumba magasanna, inang disorong rokko rianna nene' manganna sangka' dibaenan rokko lisu pala'na. To dolo mangalente nampani Puang siayo kalamba Puang Matua silo' lebarana, to tumamparara'na, to kumua, tapasongloran te allo to te muianna magasa, naria tengko situru' nataranak batakan siolana, mendadi situru' passakkena Puang. Tangan dua pona, nene'. Mindara pun sangka itu kumua la bisa male dipaliling 6 kilo. Lagi moto. Dokter lain, antar saja di tempat pit. Ianna dokter kesehatan, yo, pit. Pit. Di pit, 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 pit. Kalau ada pemerintah, instansi-instansi lain, antar saja di tempat pit. La menjobirmi kia. To janjimmi tu ampoku, to sangaboi, la menjobirmi kia te allo. Talangan kita menjobir. Iatu janjimmi to kamu ampoku, to sangaboi, kumua la menjobirki ke sende te tu pa'pasongloran. Alai lammai, mengalai omai. Dokter, dokter, mari. Oh. Ada kok pato tiro mami lako tualang dinai, alang nasang jadi dia inasang no ko dolo keden pigi kadepe-depe mami kilang. Ya, lebih ke kuliah anaknya. Oh, iya, te kamu. Di dekat masjid, 308. Silakan ke sana dan parkir baik-baik. Iyo, den biris misa oto jomai. Pa mi kambina mani dako ki ko megoro-goro potong pokade nata. Ya, palangan. Oh, angkat. Angka'mi langngan. Oh, angka'mi langngan to bola-bolana iki. To bola-bolana iki. Para bola. Silaka-laka ko dia. Ya, angkat, angkat. Ya, angkat, angkat. Iya, pelan-pelan saja naik. Bisa mamale rekke te. Boleh kempar. Pertama dulu, pertama dulu. Pertama dulu, pertama dulu. Ya, terus, terus, terus. Hoi, Yopa, sini. Terus. Hoi. Turu rokok ke anu. Alai di sini. Alai di sini, susah. To bintin lan te ulu ba'bana tandung dikasiri' datu. Kumua ko la langnganmo la kiassura' la rekke songkang dianggilo tu nanaimo turu-turu to mamma', ro're to matindo, situru' patirassangka'na tontong nasiossoi. Ma'pempissanna la nasoean sulle to gandang ba'tu solon tarapang, langngan pasulle gayang pasolon tarapang jomai tongkonan Bapak Pong Barumbun, tu kapenombannina la nasoean Bapak Pendeta. Ba'tu la mebala kollongki'.